Una cámara de seguridad captó el momento exacto en que varios perros, tranquilos hasta ese instante, comenzaron a ladrar desesperadamente. Lo escalofriante es que, segundos después, se puede ver una sombra blanca moviéndose lentamente frente a ellos. Ninguna persona estaba presente, pero los perros reaccionaron como si algo muy real estuviera allí. Muchos aseguran que se trató de un ente del más allá. ¿Y tú, qué crees que vieron realmente los perros esa noche?